Toqqaannartumillu attaveqarfigaarput Københavnimiittoq Johan Lund Olsen. Johan Lund Olsen, oqallinneq una illit aallartitaraat tamanna pillugu qanoq paasisaqarpit? Amerikkarmiut isumagisalissagaat oktober 31-ani avammut nalunaarutigineqarpoq. Taamanili tassa paasiniaallunga qulaajaaniarlungalu iliuuseqartarsimavunga aammalu danskit Folketingimi partiivi arlallit aamma oqaloqatigisarsimavakka isumaqatigiissimavullu siullermik december tallimaani nunanut allanut ministeri, tassa Grønlandsudvalgiminngaanniit, aammalu illersornissaq pillugu ataatsimiititaliaq suleqatigalugu aamma isumasioqatiginiarlugu. Tassalu taanna aamma naammassereerparput. Taamani nunanut allanut ministeri Martin Lidegaard isumasioqatigigatsigu naammaginartumik akissutissinneqanngilagut. Taamaammat tassa suliniutigisimavara piaarnerpaamik, tassa januaarimi, tassalu ullumi taanna naammassineqarpoq. Nunanut allanut ministeri apeqquteqaat aallaavigalugu oqallissaqatigissallugu taanna aqqutigalugu aalajangersaasinnaaniassagatta. Tassalu taamaalilluta ullumikkut partiit Folketingimiittut tamarmiusut tunuliaqutaralugit Inuit Ataqatigiinninngaanniit suliniutigisarput akuerineqartussanngorpoq. Taannalu aamma naammaginartorujussuuvoq. Tamanna pillugu qanoq paasisaqarpit? Tassa paasisatta aamma ullumi ilagivaat danskit naalakkersuisui aammalu nunatsinni naalakkersuisut ilisimatitseqatigiittarnerat aammalu uani suliami peqatigiinnerat tukattupilupilussuusoq. Aammalu paasisatta pingaarnerit aamma ilagivaat danskit naalakkersuisui oqaraangamik Amerikkarmiununngooq una suliaq pillugu qaffasissumik politikkikkut akisussaasut USA-miittut oqaloqatigalugu aallartereersimapput. Kisianni tassa ullumi aamma paasivarput suli taamatut pisoqanngitsoq. Tassa atorfilittat taamaallaat oqaloqatigiittarsimapput, tassa imaappoq politikerit akisussaasut ministerit allallu akulerusimanngillat suli. Taannalu pillugu tassa soorunami danskit naalakkersuisui annertuumik Folketingip partiivininngaanniit aammalu uanga nammineq tunnginninninngaanniit assuarlerneqarput qanoq iliuuseqaqquneqarpullu. Pisoq Amerikami naammagittaalliutaalluni aallartereerpoq. Tamannalu pillugu nunanut allanut ministeri oqaaseqarumanngilaq naammagittaalliuut naammassitinnagu. Tamanna qanoq igaajuk? Tassa ilumoorpoq ukua kiffartuussinissamut isumaqatigiissuteqarnissamut neqerooruteqarsimasut arlallit, tassa kalaallit danskillu suliffeqarfiutaat arlallit maalaaruteqarsimapput, taannalu maalaarut tassa Amerikkarmiut immikkut maalaaruteqartarfianni maannakkorpiaq suliarineqaleruttorpoq, naatsorsuutigineqarporlu februaarip 20-ani tassani aalajangiisoqassasoq. Kisianni eqqaamasariaqartoq unaavoq, Pituffimmi sakkutooqarfimmi pissutsit imaalitsiaannaq allanngortinneqarsinnaanngillat, naalagaaffiit pingasut, tassami naalagaaffiit marluk nunatta peqataaffigisaanni taanna isumaqatigiissuteqarfigigamikku naalakkersuinikkut, tassa politikkikkut isumaqatigiissuteqarfigalugu. Imaalitsiaannaq maalaartarfik Amerikamiittup taanna imaalitsiaannaq allanngortiinnarsinnaanngilaa. Taamaattumik tassa taanna suliaq suli malersoqqinniarparput ullumilu paasissagut tunngavigalugit, uanga Konservativit aammalu Venstret peqatigalugit maannakkut statsministeri aamma akulerutitsinnialerparput, statsministerilu aammalu nunanut allanut ministeri piaarnerpaamik isumasioqatiginiarlugu aggersarnialerparput. Tassa una suliaq ilungersunarmat aammalu danskit naalakkersuisuisa nunatsinni soqutigisagut akigalugit ingerlaannarsinnaannginnami taamatut. Ilimagaajuk pisoq una oqallisaaqqisoq kalaallit suliffeqarfiutaannik tiguneqaqqissanersoq, aap naamiluunniit? Tassa neriutigivarput, aamma naatsorsuutigivara maannakkut Folketingimi partiit taama amerlanerussuteqarluartigisut tamarmiullutik kissaatigivaat Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissut kalaallit danskillu suliffeqarfiutaannit soorlu ukiuni 40-nngaanniit taamatut pisoqartuartarsimasoq ingerlanneqassasoq. Tassa taanna ullumi erseqqissorujussuarmik partiini tamaninngaanniit oqarfigineqarput, Una Amerikkarmiut maannakkut kiffartuussinissamut isumaqatigiissumik tigusiniarnerat taanna aqqutissaanngitsoq. Johan Lund Olsen, Københavniminngaanniit attaveqarfigereerparput, qujanarlu.